Di balik rindangnya hutan, di antara gemericik sungai dan bebatuan besar yang sunyi, hidup seekor burung kecil namun penuh misteri. Burung itu dikenal dengan nama ciung batu. Bagi sebagian orang, ia hanyalah burung hutan biasa. Namun bagi para pencinta alam, ciung batu adalah simbol keindahan, ketangguhan, dan kesetiaan pada habitat alaminya. Nama ciung batu berasal dari kebiasaannya yang sering terlihat bertengger di sekitar bebatuan dekat sungai atau aliran air. Dalam dunia ilmiah, burung ini termasuk dalam famili Muscicapidae, keluarga burung cacing atau flycatcher. Ada beberapa jenis ciung batu di Asia, termasuk Indonesia, yang dikenal dengan variasi warna bulunya yang indah. Di beberapa daerah, burung ini juga memiliki nama lain. Di Jawa, ia dikenal sebagai ciung batu biru. Di Sumatera, masyarakat lokal menamainya sesuai warna dan lingkungannya. Keberadaannya yang selalu dekat dengan air membuatnya identik dengan kehidupan sungai dan hutan lembab. Ciung batu memiliki ukuran tubuh kecil, rata-rata sekitar 15 hingga 20 cm. Jantan biasanya berwarna biru gelap hingga kehitaman yang berkilau ketika terkena cahaya matahari, sementara betina cenderung berwarna coklat keabu-abuan. Paruhnya runcing dan cukup kuat, menandakan kebiasaannya menangkap serangga. Matanya hitam pekat, memberi kesan tajam namun juga tenang. Sayapnya tidak terlalu panjang, tetapi cukup kuat untuk menyusuri jalur hutan yang rapat. Salah satu daya tarik utama burung ini adalah bulu biru gelap pada jantannya, yang kerap dianggap sebagai perhiasan alami hutan tropis. Cahaya matahari yang menembus dedaunan seringkali membuatnya tampak seperti batu permata hidup yang berkilau. Burung ciung batu banyak ditemukan di kawasan Asia Tenggara, termasuk Indonesia, Malaysia, Thailand, hingga Filipina. Di Indonesia sendiri, burung ini mendiami hutan dataran rendah hingga pegunungan. Habitat favoritnya adalah tepi sungai berbatu di dalam hutan lebat. Ia menyukai tempat dengan kanopi rapat, air mengalir, dan bebatuan besar. Kehadiran ciung batu seringkali menjadi tanda ekosistem sungai yang sehat, karena ia sangat bergantung pada serangga yang berkembang biak di sekitar air. Di Sumatera dan Kalimantan, ciung batu masih bisa dijumpai di taman nasional dan hutan lindung. Namun, di Jawa keberadaannya semakin jarang karena tekanan habitat yang semakin berkurang. Sebagai burung pemakan serangga, ciung batu aktif berburu mangsa kecil seperti capung, lalat, kumbang, dan kadang laba-laba. Ia menggunakan teknik saling, yaitu terbang sebentar untuk menangkap serangga di udara lalu kembali ke tempat bertengger. Selain serangga, ciung batu juga sesekali memakan cacing tanah atau hewan kecil lain yang ditemukan di sekitar bebatuan sungai. Cara berburu ini membuatnya sering berpindah-pindah di antara batu dan ranting rendah. Burung ini tergolong pemalu dan tenang. Ia jarang bersuara keras, lebih sering mengeluarkan kicauan lembut berupa siulan pendek. Namun, bagi penggemarnya, suara sederhana itu justru memiliki daya tarik tersendiri. Musim kawin ciung batu biasanya terjadi ketika hutan berada pada puncak kesuburan, saat serangga melimpah. Jantan akan menunjukkan warna bulu birunya yang berkilau untuk menarik perhatian betina. Sarangnya dibuat sederhana, seringkali di celah batu, tebing sungai, atau semak rendah. Betina bertanggung jawab dalam pengeraman, sementara jantan menjaga area sekitar sarang dari gangguan. Anak burung ciung batu lahir dalam keadaan lemah dan tidak berbulu. Mereka sangat bergantung pada induknya hingga mampu terbang dan mencari makanan sendiri. Siklus hidup sederhana ini berjalan selaras dengan aliran alam yang menenangkannya. Keberadaan ciung batu dalam hutan dan aliran sungai memiliki peran penting. Sebagai pemangsa serangga, ia membantu menjaga keseimbangan populasi serangga di ekosistem hutan. Tanpa burung seperti ciung batu, hama serangga bisa berkembang berlebihan dan mengganggu rantai makanan lain. Selain itu,
Ciung batu juga menjadi indikator kesehatan lingkungan. Jika burung ini masih ditemukan di suatu wilayah, berarti ekosistem sungai dan hutan di tempat itu masih terjaga dengan baik. Sayangnya, populasi burung ciung batu kini menghadapi berbagai ancaman. Kerusakan hutan, alih fungsi lahan, dan pencemaran sungai membuat habitatnya semakin menyempit. Selain itu, aktivitas penangkapan burung liar untuk perdagangan juga menambah tekanan terhadap keberadaannya. Meskipun tidak sepopuler burung kicauan lain, ciung batu tetap menjadi incaran karena keindahan warna bulunya. Upaya konservasi perlu dilakukan dengan menjaga kawasan hutan dan sungai tetap alami. Taman nasional dan kawasan lindung menjadi benteng terakhir bagi kelangsungan hidup burung kecil ini. Burung ciung batu mungkin tidak sebesar elang, tidak sepopuler murai, dan tidak sekencang jalak dalam berkicau. Namun kehadirannya adalah pengingat betapa indahnya keragaman satwa di hutan tropis kita. Di balik tubuhnya yang mungil, ia menyimpan kisah tentang kesetiaan pada habitat, tentang keseimbangan ekosistem, dan tentang keindahan yang sederhana namun mendalam. Menjaga burung ciung batu berarti menjaga hutan, sungai, dan seluruh kehidupan yang bergantung padanya. Mari kita bersama-sama melestarikan alam, agar suara lembut ciung batu terus bergema di hutan-hutan Indonesia untuk generasi yang akan datang.